Halo, kami dari Noir Gear. Saksikan terus Rantai Kotak di YouTube. Selamat datang di Rantai Kotak, sebuah channel yang akan membahas tentang blockchain dan hal-hal yang ada di sekitarnya. Dan yang terpenting, semua ini akan kita bahas sambil santai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat rantai, Anjay. sobat satu rantai, sobat satu rantai. Keluarga satu rantai. Keluarga satu rantai, sobat satu rantai, family satu rantai, bestie satu rantai, pokoknya sekarang Support system iya, satu betul. rantai. Betul. Sekarang kita di Rantai Kotak tidak lagi menyebut. Memanggil. Enggak, kita nggak lagi nyebut para pendengar kita, para pencari cuan. Hat. Iya, nggak menyebut dan nggak memanggil. Betul, betul. Karena setelah Dipikir-pikir. bukan setelah dipikir-pikir, setelah dilihat-lihat gitu ya. Ternyata Kan nggak kelihatan, kita denger. satu rantai lebih asik. Lu endorse satu token itu. Hah? Nggak endorse token itu barusan. Kenapa, Bro? Gak jadi dah gue. Kesana lagi gue barengan. Udahlah gue barengan. Udahlah sensitif. Kalau gitu lebih ajib. Lebih Ajib kalau kita panggil Lebih satu seru. rantai. Lebih seru satu rantai. Karena kan jadi membentuk satu kesatuan. Terus juga capek lah ya ngomongin dikit-dikit cuan. Karena Ya nggak nggak cuma sih? cuan. Di sini Betul. kan Karena nggak fokusnya cuma cuan. edukasi. Betul. Hat. Yuk. Ini di depan kita udah banyak keyboard nih. Ah, Udah ada tulisannya Noir. apa tuh? Ini ada yang beda. Ini gue keren banget nih. Kenapa? Gue ngerasa sangat apa ya? Sangat bangga, bisa dibilang sangat bangga banget karena setelah gue ngobrol sama adalah nanti kita panggil juga orangnya datang ke sini. Ternyata bro, mechanical keyboard itu selama ini kan gue taunya cuman oke buat gamers, buat wibu, enggak lah. Buat gamers, buat nerd. lu Gua juga wibu. bro, gue juga wibu bro. Lu juga wibu. Hidup wibu, gue wibu juga bro. Iya, Doraemon gue nonton. Nah, ternyata bro, mechanical keyboard itu dia punya sudut pandang yang lain nih. Apa? Yaitu adalah ternyata mechanical keyboard itu bukan cuman punyanya anak gamers Game. doang, tapi juga bisa dipakai untuk yang lain-lain. Yang lainnya apa nanti kita ngobrol langsung. Oke. Ini keren banget nih, Hat. Karena ini Indo Pride nih. Local pride ini. Local Pride. Ini Oh. punyanya anak Indonesia Iya. dan masih muda lagi. Masih muda. Semuda kita lah. Oke. Ya, kayaknya nggak perlu berlama-lama ya. Langsung aja kita panggil ada Mario. Mario. Dari Noir. Halo Mario. Oke, Nah, sekarang nih sobat udah satu ada rantai. Mario tadi yang dipanggil. Betul, udah ada Mario nih sekarang di tengah-tengah kita. Halo Mario. Mario ini dari Noir, Hat. Oke. Foundernya. Foundernya. Kenalan dulu kali ya. Mario coba boleh kenalan dulu lu siapa, background lu apa dan lain-lain. Gua namanya Mario Hendrawan, gua sebagai owner dan juga bagian marketing di Noir Gear. Oke. Keseharian gua perlu keseharian enggak? Boleh. Boleh. Seharian, Cerita aja yang banyak. hobi. Di sini limitless waktunya. Kalau keseharian gua pasti ya kan ada kerjaan nih, Noir. Oke. Pagi-pagi, siang-siang juga mungkin kalau ada meeting keluar. Karena kan kita juga sebagai entrepreneur muda lah ya. Mantap, Jadi mantap. cari koneksi terus lah ya. pasti. Betul. Betul. Terus Betul. sore jangan lupa juga gue lagi seneng tenis. Lagi anak tenis sekarang. Seneng tenis. Main tenis di mana? Main tenis ada lah deket rumah ada, terus deket kantor juga ada. Ini atlet tenis nih. Woi, Atlet tenis nih. Hadi ini atlet tenis. Cuman kemarin tangan kirinya cedera ya. Jatuh tapi apa karena sih? main bola. Kalau ini jatuhnya karena main bola, Bro. Bukan kebanyakan ini apa? Apa? Diving. Main bola kan banyak diving juga tuh. Sertifikasinya di Ancol ada tuh diving tuh. Jangan macam-macam lu. Oke. Oke. Mario, cerita sedikit dong tentang Noir, kapan sih berdirinya dan lain-lain. berdiri kita dari Desember kemarin tahun lalu. Oh, baru ya? Enggak pegel itu ya. Berdiri. Udah nyeting. Oke, berarti siap, berdiri dari Desember 2021. Ya. 2020? 20. 2020, oke. Iya. Setahun ya berarti setahun. Followersnya udah banyak banget loh ini Udah banyak, Noir. Ya lumayan lah dari pembeli-pembeli juga. Mantap. Terus gimana tuh? Kok lu bisa kepikiran? Sekarang umur berapa? Sorry kalau gue boleh tahu. Gua tahun 98 jadi tahun ini 23. Oh, oke, masih muda banget ya berarti ya, 23. Beda Kenapa dikit lu sama gua. kepikiran keyboard gitu? Kenapa kepikiran keyboard? Justru tuh gua sama teman-teman gua kan hobi main game. Oke. Kalau main CS, Oke. gitu kan. Kita main PC games lah istilahnya ya. Terus dulu lagi pengen punya keyboard, Oke. ngelilik kayak Logitech, Ya. Razer, Oke. series yang gitu-gitu lah ya. Ya. Terus kita lihat,
oh harganya lumayan ya. Iya, iya benar-benar. Emang mahal-mahal apalagi Harganya yang nggak masuk gaming akal, kan. Pak. Harganya nggak masuk akal. Gue mending beli motor gue. 2-3 juta, 4 juta gitu Betul, ya kan betul. ya. Terus kita mikir-mikir gue juga punya partner kan. Sama gue juga main game bareng gue. Oke. Terus kepikiran kayaknya ini lagi Covid kayak keyboard ini salah satu yang dibutuhkan nantinya. Betul. Wow, melihat kesempatan ya Iya. ketika pandemi itu. Gak cuma lihat kesempatan sih, sama kayak lebih kayak nggak mau keluarin duit buat beli. Iya. Gimana caranya dapat duit dari yang lu pengen itu Iya, justru ya? karena gue dari dulu dari SMA juga udah dari SMP lah ya bisa dibilang. Kalau cowok mah dari kecil juga udah suka game ya. Iya betul, apapun betul, yang pasti kita betul. demen Suka mempermainkan kita memang Iya. suka. Nah, apalagi yang ono tuh, suka mempermainkan. Laki-laki itu udah kayaknya dari lahir. dari lahir udah suka main-main ya. Betul. Lu biasanya mempermainkan apa, Bro? Kenapa? Biasanya mempermainkan apa? Oke lanjut. Gimana Mario? Bahaya ya. Jadi ya dulu pas lagi mikirin ini kita main kayak keyboard nih kita butuh nih. Maksudnya gue secara pribadi belum punya keyboard dulu. Oh, Oke. Masih pakai yang laptop. Oh, yang kalau laptop. dipencet terus bisa Oke. mandek lah di bawah Iya, kan nggak benar. bisa dipencet lagi. Mendelep gitu kan. Oke. Benar. Berarti kalau main PC dulu cuma layar sama mouse doang gitu ya berarti. Mungkin udah tahu kita nggak tahu bro. Nggak tahu kan. Nggak punya monitor, laptop sama ini doang. Sama Mouse doang. Iya. Lah, lu main apa? Mouse doang gini. Enggak dong. Keyboard akhirnya memutuskan untuk keyboard dulu nggak ada. Ya keyboard dulu. Oke. Ya udah, terus kita cari-cari, kita R&D kira-kira. Nah ini sebenarnya kalau keyboard ini juga kita R&D banyak banget sih, maksudnya kayak banyak hal yang kita juga baru tahu. Ternyata keyboard tuh nggak cuman Logitech atau Razer tuh keluarnya banyak jenis lah kayak keycaps-nya, switch-nya, Iya. dari material dalamnya juga banyak banget ternyata. Akhirnya gua sama partner gua kita coba ulik dan kita buat gitu langsung di tahun kemarin. Oh, keren banget ya, keren banget. Karena memang gue juga baru tahu kemarin waktu ngobrol-ngobrol sedikit sama Mario, ternyata keyboard itu bahkan bisa di mods ya, apa istilahnya kayak di custom, di modif gitu-gitu Modding ya. lah kayak inilah kalau main motor, main mobil pasti Iya, mod. iya kayak gitu Ya. bro, kayak gitu bro. Ini juga sebenarnya ada komunitasnya juga. Oh, oke. Kayak mobil mungkin kan kalau motor gitu datang ke satu tempat bawa motornya, bawa mobilnya di Ini bawa keyboard berarti. Ini bawa keyboard. Di Bukan meja- organ tunggal tapi ya. Bukan. Oh, bukan. Beda. Ya siapa kali kita ngomong keyboard pasti keyboard musik. Iya, Jadi benar. ngomongin mechanical keyboard jadi kita Oke. ngomongnya. Oh, oke. Kalau Keren, Bro. Kalau dulu mungkin yang dipakai di kantor-kantor itu lebih ke membran keyboard. Membran keyboard Bedanya apa tuh? Bedanya itu dia punya, kalau ini sekarang pakai switch namanya. Kalau dulu Oke. membran tuh kayak karet gitu sebenarnya. Jadi makanya kalau Oh, iya, misalkan iya. secara lifetime lebih lama mechanical keyboard Oh, umumnya. lebih awet ya Lebih berarti awet. ya. Oke. Secara teknologi juga beda. Waktu gua kemarin pakai enak banget sih Oke. sejujurnya. Tapi ada yang lucu nih. Han. Kenapa? Kan tadi Mario bilang karena gua tadinya adalah senang main game, terus gue pengen beli keyboard mahal, akhirnya mendingan gua produksi sekalian duitnya. Tapi kenapa lu yang berangkat dari gamer malah tidak menyasar market gamer? Sebenarnya nyasar kita tetap sasarin. Oke. Tapi kita pengen edukasi ke orang-orang kalau mechanical keyboard ini nggak cuma buat gamers loh. Oh, Makanya kita dari oke. segi warna, dari segi Oke. fungsi segala macam, kita tetap utamain ke orang-orang yang produktif. Oh, Makanya orang kerja, oke. orang yang lagi nggak cuma orang kerja deh, mama papa di rumah misalkan lagi nggak tahu teknologi tapi kita ajarin gitu. Sebenarnya kan kayak gue punya kenalan, bapaknya juga main mechanical keyboard. Di mod sampai 5 juta, 6 juta juga ditacu terus. Ya jadi Touch itu dari gamingnya juga masih ada sih. RGB dia. Iya, jadi kalau misalkan kita tetap ituin ke gaming juga sebenarnya ada dari fungsi wireless Oke, segala macam oke, kan oke. itu diperluin banget. Mereka mungkin yang tetap gamers tapi nggak mau ada kabel, kita tetap ada wireless, RGB juga tetap ada. Oke. Kaum RGB yang naikin FPS kan biasanya. Ya, jadi gitu. Oh, jadi malah lo bukan nggak menyasar gamer tapi ngedukasi bahwa ini tuh bukan cuma buat gamers doang Iya, gitu ya. jadi semua orang tuh bisa pakai dan ini sebenarnya kan investment bisa dibilang. Oke. Kalau Betul, misalkan betul. lu punya sesuatu setup yang bisa ngembangin productivity lu Betul. kan Benar. secara nggak langsung kerja lebih banyak. Betul. Iya kan. Lu Dan punya- menghasilkan juga lebih banyak. Iya. Itu karena gue rasain tuh Mario Ya, kemarin gue nyobain ngetik pakai lu rasanya kayak healing. Iya. Ada satisfying lah ya pencet-pencetnya kan. Bener. Kan Rasanya suka kayak pencet-pencet. iya bener. Jadi gue udah nggak perlu healing traveling gitu. Cukup depan laptop. Tapi bener deh, gue itu kerasa kok. Kalau misalkan kita pakai keyboard yang nyaman, yang enak, kerja tuh juga jadi lebih nyaman bro. Jadi pengen tik terus lah istilahnya. Iya bener. Apalagi kalau udah di mod, tuh rasanya beda banget lagi. Ada yang namanya di loop, apalagi nanti di mod-mod lagi itu kan. Oh oke. Bisa sebenarnya kalau modding itu bisa jadi hobi juga. Kalau orang-orang yang suka Lego
yang Ya, suka-suka. ya, ya, ya. Oh iya, Yang benar, suka benar, masang-masang. benar, Itu kan benar, mereka benar. buka case, loopin satu-satu. Itu kan sebenarnya makan waktu, tapi kadang itu jadi Iya, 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 iya. Iya. refreshing buat mereka buat Iya, bisa benar-benar mikir. jadi Refill the enjoy. stress. Benar, Iya, benar, Iya. benar, itu benar. healing lah, benar-benar Iya, healing benar, gitu. benar. 3 jam 4 jam gitu itu kayak ginian kan. Itu seru tuh. Lu seru. juga kan waktu itu nyari-nyari yang keyboard itu loh. Iya, ternyata dia pakai, Bro. Oh, udah pakai. Dia Ya, pakai ada. yang tadi. Bro, ini dari itu ya kata dia. Iya, ini dari itu kata dia. Lupa kan namanya? Ingat gua. Apa? Ingat gua, tapi kayak enggak usah disebut. Biar kesini aja deh kalau. Oh ya udah, oke. Tapi itu keren banget ternyata. Boleh tuh nanti. Gua mau buat mod sendiri. Ya, Oke, jadi oke. itu mungkin namanya artisan keycaps. Artisan. Jadi Oh. jadi itu artis-artis yang bikin. Makanya harganya mungkin akan lebih gede karena itu jadi kayak nilai seni. Mereka, Oh, kalau oke. mereka maker Betul, Indo betul, tuh jadi betul. nilai seni. Udah nggak cuman fungsi lagi ya, Iya. tapi ada seninya. Iya, value dari seninya. Tapi kalau di keyboard ada nggak sih keyboard yang mungkin ya nggak tahu ya mungkin bukan Noir tapi di luar sana ada yang ngeluarin wah ini limited edition nih terus harga jualnya bisa naik, ada nggak? Oh ada, justru banyak maker luar tuh kayak cuman keluarin 100 piece, 50 piece. Kita bikin raffle gitu loh. Jadi nggak semua orang bisa dapat, mereka tetap ikutin. Mungkin ada grup buy-nya juga segala macam kan. Itu harganya ada di luar namanya Keycult itu. Itu Keycult. Keycult itu harganya bisa 20 sampai 30 juta Satu keyboard. satu keyboard. Itu belum sama yang kayak switch yang lagi keycaps-nya belum beli. Itu benar-benar cuman case, PCB-nya, plate-nya. Jadi itu benar-benar kayak ini Kagak sebenarnya- ngerti gua. Kagak ngerti gua bener. Gila nih dunianya anak muda, Bro. Gue mendingan beli koin kayaknya. Iya, gua juga. Join. Tapi kalau udah masuk, ini katanya keyboard ini sekarang lagi jadi kayak rabbit hole. Kalau Oh. lu sekali masuk, lu sekali beli, lu Udah, sekali mod, udah susah habis. nggak keluar ya. Iya, Udah nggak iya. bisa keluar. Itu lu beli terus mungkin mama di rumah gitu kan nanya, ngapain sih punya keyboard banyak-banyak? Iya, iya. Satu kan cuma buat satu komputer. Lu punya 5, punya 6 buat apa? Iya, Ya iya. hobi. Kayak kita kan biasa Iya, motor punya banyak juga buat apa? Mungkin Iya. buat hobi. Ya sama kayak lu seneng sneakers, Bro. Iya, betul. Lu kaki cuma 2, sepatu banyak banget. Ya kan bisa digituin. Iya. Bener Bener nggak? sih. Iya. Kalau liatnya kayak gitu bener sih. Betul, iya. Tapi kan sneaker lu pakai terus gitu loh, Bro. Keyboard kan juga buat kerja. Iya sih. Iya Iya sih, Gue benar setuju juga. sih tapi kalau tadi Mario bilang ini tuh investment. Iya benar, investment. Karena segala hal yang bisa bikin lu nyaman itu menurut gue adalah investment. Dan bikin Sesimpel- produktif. Betul. Sesimpel lu beli kursi yang nyaman lah sekalian. Kerja kalau lu duduknya di bangku abang-abang kan juga nggak enak tuh pegel-pegel kan. Iya, Pasti mending benar-benar. beli yang nyaman sekalian. Karena kita kerja kadang tergantung mood. Betul. Kalau kita betul. setupnya udah moodnya enak, kita punya barangnya enak, itu kan dilihatnya, kita juga kerja jadi lebih wah kayak Lebih Betul, semangat betul. kita. Jadi apalagi lagi zaman WFA kan. Iya. betul. Setup. Kalau di meja kerjanya tuh estetik tuh, wih, gimana gitu. loh. Meja gue penuh mulu tuh, lu yang ngasih. Ya kan gue nitip. Tiba-tiba ada meteran. nitip. Kok. Sama lah ini pasti kalau mereka beli yang mahal-mahal biasa buat flex. Iya. benar. Ya, pasti. Kalau so far Noir udah ada berapa produk, Bro? Produk kita yang paling banyak sekarang keyboard ya pasti ya. Oke. Keyboard kita ada N1, N2, ada LV75 itu layoutnya beda-beda. Jadi kita memang kasih ke customer kita pilihan kalau mereka mau yang ada F-row tuh yang di atas. Terus ada yang mau compact, kecil bisa dibawa kemana-mana. Yang kemarin kita kasih ke kalian itu kan lebih compact. Iya. Jadi kalau misalkan kalian ada meeting di luar, kalian bisa bawa. Betul. Iya, Bawa betul. negeri Bahkan bisa gue bawa- konekin sama tab enak banget loh itu. Iya, itu juga kita kan ada Bluetooth yang bisa diganti-ganti cepet gitu lah. Betul. Kita pencet, ganti ke device yang lain. Nah, Iya itu itulah. cepet banget, Bro. Cepet banget. Koneksinya biasanya kan lu Bluetooth harus kayak Lama nyari pairing Pairing dulu. Cepet Iya, banget bener, pairingnya. pencet langsung ganti kan. Betul. Ini gua bukan menjilat ya. Ya, tapi emang beneran. Emang beneran Iya, gue iya. cobain. Wah, cepet banget ini Bluetoothnya. Jadi kalau Bluetooth itu mungkin lebih ke yang kalian tuh productivity. Jadi kalian butuh device banyak, kalian pindah-pindah itu lebih kegunaan di kalian. Betul. Kalau Oke. ada dongle juga kan. Nah, Ya, dongle ada. itu tuh lebih ke gamers. Mereka nggak suka kalau main delay kan. Ya benar. Kalau pakai Bluetooth dongle mah- lebih cepet emang. Ya, kalau Bluetooth tuh lebih ada delay. Itu ngaruh ya, Bro? Ngaruh bro. Oh, gue baru tahu tuh. Kalau main pakai mouse gitu kan atau pakai keyboard pencet W nanti pencet sekali, kalau delay dia majunya telat. Lu kalau main CS Go Oke. fatal tuh. Iya. Oke. Atau enggak belok Dota dikit gitu. kena headshot gitu. Bener. Iya benar. CS gue ya. Customer service apa tuh? Gue Counter Strike gue juga main gua. Dari zaman gue SD tuh main CS itu. CS Go mah baru keluar bro. Enggak, CS-nya. Iya, Saya benar. bilangnya. CS mah dari zaman gue SD itu. Udah lama. Iya, Bener gua. sama sih. Bener. Ada gue Gua juga foto-fotonya mah. Terus Mario di Noir berapa orang?
Kita sekarang bertujuh. Bertujuh, oke. Yes. Mario sebagai head of marketingnya. Yes. Oke. Ini bertujuh-tujuhnya nih founder nih semua nih. Enggak, cuma 2. Oh, cuma dua dua, yang tujuh. cuma 2. Oh iya iya. Sama Kira yang bagi 7. siapa tahu nemunya bareng-bareng. Wah, bareng nih. Udah, Tujuh. udah kayak tugas kuliah itu. Iya, bener. Lu sekarang kuliah atau apa? Enggak, gua udah lulus. Gua alumni Prasetya Mulia. Oh, udah Prasmo. lulus. 23 kok udah lulus sih? Udah ya? Udah ya? Lu jangan compare sama diri lu sendiri, Enggak, bro. gue lulus udah apa? Gue lulus kapan? Lu lulus di 22. Hah? Lulus Umur di gua? 22. Oh iya iya udah lulus. Gua lulus di 20 berarti. Lulus. Berarti ini Oh, dimulai lu waktu lu lulus masih di kuliah. tahun 20. Tahun 20. 21. 21. Sama, gue juga udah 1. Sama lah, enggak beda jauh. Ya lu 22. Iya. Gak beda jauh kan bener gue Iya, bilang. Benar. Benar. Berarti ini dimulai bareng sama teman-teman kuliah. Enggak, justru beda. Teman-teman TK. Jauh banget ya. Udah visioner banget. Kalau sama partner gue deket pas lagi main COVID itu tuh. Baru Main deket. COVID? Lu mainin Pas- COVID apa pas- gimana? Pas lagi COVID Oh, kita main oke. Valorant segala macam itu baru deket. Oh, main Valorant. Iya. Oh. Yang kerjaan dulu WFA ya dari siang sampai malam nggak tahu mau ngapain main game. Bener Oh, bener. berarti bener. ketemunya malah di community, di game. Enggak, udah teman SMA cuman gue Oh, deket, terus baru deket kenal banget tuh pas lagi main COVID. Oh, Main COVID lagi ya. Main Valorant itu. Tapi nggak jadian. Nggak jadian. Deket aja ya. Ya kan biasanya udah deket banget terus udah kenal sayang biasanya. Ya sekarang malah jadi kayak dikira homo ya. Karena kemana-mana Iya, berdua berdua. udah Iya. kayak biji mata Hat. Biji mata. Iya, cuman gue benerin Masa aja. nggak boleh gua Benerin ketawa? aja. Takut nanti sobat satu rantai bingung. Siapa nih biji mata maksudnya. Oke, kalau gitu dari lu yang anak marketing sendiri nih, visi misinya Noir tuh apa sih ke depannya? Visi kita pasti ya pertama yang tadi kita bahas dari tadi ya kayak kita pengen jembatani antara gaming sama produktif. Jadi kayak Oke. kalian mungkin kerja siang pagi tapi jangan lupa kalau main itu sebenarnya refreshing. Betul. Jadi dengan keyboard kita atau misalkan dengan brand-brand barang-barang kita yang lain, kalian bisa kerja dengan keyboard kita, kalian bisa main dengan keyboard kita juga. Oh. Jadi barang-barang kita itu emang kita gunain. Ini kayak misalkan kayak gue bawa Carpal itu namanya Risres. Iya, oke, Risres sama respect. Rispet itu kan sebenarnya kan kayak buat main guna, buat kerja juga guna. Iya, Benar, benar. benar. Tadi lu bilang sempat sibut lagi. Sempat sebut sedikit ini mencegah apa, Bro? CTS, Apa tuh CTS? Carpal tunnel syndrome. Jadi Apa itu Yang di kalau- sendi ya? Iya di sini biasa terjadinya. Jadi itu kan nggak cuma buat gamers. Mungkin banyak yang kira itu benar-benar yang kena tuh cuma gamers. Tapi kayak kalian sekarang yang kerja di UEFA segala macam itu kalian kan pasti kerja di dalam layar itu 4 jam lah. 4 jam minimal. At least ya benar-benar. Minimal banget 4 jam. Heeh, Kalau kerja terusan 8 jam lah misalkan ya. Iya, iya. Itu kalau kalian pegang keyboard terus, mouse terus itu lama-lama pasti mulai kesemutan. Nyut-nyutan. Wah, Nah, itu sering sebenarnya- sih gue itu. Nah itu sebenarnya Ristres sama Rispet itu buat bantu meminimalisir lah istilahnya. Oh. Karena hampir dari 100 kalau gue teliti ya dari 100 responden itu hampir 75% pasti kena. Ish, Oh. serem banget ya. Oke. Nah, itu Berarti udah jadi kebutuhan loh sekarang. Jadi Iya. kebutuhan jadinya necessity. ya nggak cuma buat gamers makanya. Betul, Buat betul. semuanya. Betul. Buat semuanya. Berarti nih sobat, Sobat- satu rantai butuh Nah. beli Noir. Betul. Sekarang Apa juga nama ininya, Bro? Kalau yang ini resin ada tuh yang panjang, Ya. itu buat di keyboard tentunya. Jadi Oke. ada tumpukan, jadi kalian nggak kena langsung di sini. Oh. tumpukannya. Oh, oke. Kalau- Dan empuk ya berarti ya. Iya, kalau resin itu buat nopang lah istilahnya. Ah. Soalnya karena ngetik tuh sebenarnya bukan di meja, ngetik tuh melayang. Iya benar. Oh, Benar. oke. Nggak boleh ditaruh di meja, harus melayang. Oke. Makanya restress itu buat kalian jadi punya alirannya jadi bagus. Iya. Kendaraan apa? Dalam ya ternyata ya, Bro. Iya. Dalam ya, Bro. Dan R&D-nya bagus loh, Betul, keren. iya, betul, makanya betul. kita Salut harus banget. tahu masalahnya apa sih, makanya kan kayak Nah, kalau mau beli nih, di mana dan bisa gimana? didapetin di mana aja? kita ada di Tokped, ada di Oke. Shopee, kita ada di website juga. Ada website kita noirgear.com. Sosial media? Sosial media kita Instagram Instagram. Iya. Namanya apa? noir.gear. Oke, nanti Bro Hen tolong ya Ada diaturin. di bawah sini semuanya. Tapi, Bro, gue sedikit nih sebelum mungkin nanti kita ngobrol sama Boleh. tim lu yang lain. Lu kan tadi sempat ngobrol dulunya bahkan sempat jadi IO untuk acara gamers yang tim-tim Iya, kecil kayak gitu ya. Betul. Apakah sekarang Noir ada rencana untuk jadi sebuah sponsor untuk gamers? Kita nggak menutup kemungkinan lah. Pasti kedepannya kita bakal Oke. cari yang seperti itu mungkin dukung tim-tim yang memang baru mulai kita juga bisa sponsorin.
ya nggak menutup kemungkinan lah. Atau bahkan bisa menjadi wadah buat orang-orang yang mau masuk ke e-sport loh. Ya bisa. Bener nggak? Bener. Mm. Malah gue doain someday siapa tahu Noir bisa bikin event gede, produced by, sponsored by Noir sendiri, itu bakal keren banget sih. Karena bahkan dia bikin nih yang di depan ini kalau lu baca itu ada Noir Japanese keycap. Yes. Jadi memang bener-bener Indo Pride banget bro. Jadi di keyboardnya itu ada aksara Jawanya. Oh, keren banget. Keren banget, gue udah lihat tuh tadi desainnya. Kan ada Hono Coroko tuh. Udah tau sama lo, anak Ciloko, bapak dibawa-bawa tuh. Ada tuh. Enggak, itu beneran ada. Ada aksara Jawanya. Ya, Keren banget. Kalau sekarang mungkin tadi kayak mungkin event ya. Kita gue lupa tadi mention kita juga ada di Discord. Oh, oke. Ya, jadi kita ada komunitas sendiri di mana nanti kalau biasa kita kalau misalkan emang ada meet up, kita bisa bikin meet up di Noir sendiri gitu. Wah, itu seru tuh kalau grup yang ada di Discord Iya. bisa diajak ke Telegramnya Rantai Kotak kan. Bener. Jadi siapa tahu ini keyboard jadi buat orang-orang yang nantinya bakalan coding di blockchain. Ya kan kita nggak tahu tuh. Bahkan gua Bisa ngobrol tuh kepikiran nanti yang tuh. paling deket adalah kita bisa collab sama Noir untuk bikin guild, bro. Wih, bener. Tahu nggak Bikin guild apa? guild. Tahu kayak klan gitu kan? Guild, Ya semacam guilty klan. pleasure. Enggak ya? Enggak. Ya, jadi kita ngumpulin orang buat jadi scholarship-nya game blockchain. Jadi nanti kita Main game tapi dibayar. Ya, kita fasilitasin tuh untuk game blockchain-nya mereka yang jadi player-playernya. I see. Nah, nanti sharing profit. Betul. Lumayan tuh, dapat cuan lagi. Itu obrolannya nanti di balik layar. Kita bisa lanjut nanti. Iya kan? Oke, kalau gitu mungkin dari Mario ada pesan-pesan? Pesan kesan sih ya gue cuma pengen bilang kalau mekanik ya kayak tadi lah kita mekanik keyboard tuh nggak cuman buat gamers, tapi kalian yang mungkin kerja nggak cuma orang tua mungkin ya yang pengen main misalkan main saham lah, Oke. sesimpel main saham aja tuh kalian bisa pakai keyboard loh, nggak cuman harganya mungkin memang agak tinggi, tapi itu sebenarnya Worth it ya? worth it buat kalian kayak mungkin bosan bisa ketik-ketik sendiri kan atau segala macam. Typing test sekarang kan juga lagi ngetren gitu kan, di reels gitu kan biasa kan ada ketik-ketik doang, atau enggak kalian mengisi kekosongan kalian dengan ngeboding juga. Atau siapa tahu ada writer di sana, sutradara, scriptwriter yang senang bikin novel, penulis. Betul. Ini bisa banget. Ini sangat menunjang dipakai loh. nih. Bener. Sama- Bunyinya aja enak, klak-klak-klaknya tuh enak bunyinya. Ya karena banyak juga Switch itu banyak banget brandnya juga, jadi kalian bisa explore lebih Explore. banyak lagi. Oke, Sama- berarti sobat satu rantai kalian harus beli Noir Ya. supaya mensupport kinerja kalian juga nih, yang apalagi yang kerjanya depan layar, Betul. supaya nggak kena tadi CPNS apa? CTS. CTS itu tadi. Lu harus pakai nih wrist-nya dari si Noir, keyboardnya Noir. Pokoknya nanti semua link untuk beli Noir ini bakal gue kasih di deskripsi pokoknya. Siap. Oke. Sama tenang itu aja. sih, sama satu pesan lagi sih kayak Apa tuh? Apa tuh? kita Indo Pride. Betul. Benar. Bener. Indo Indo Pride. Support lokal, bro. Yes. Betul. Lokal, bro. Ini Nggak kalah support yang- saingan, maksudnya kita bisa ngimbangin lah sama Oke, barang-barang. kompetitif lah ya. Yes. Kompetitif lah ya. Ini Support berani your diadu. local Berani pride. diadu. berani Local diadu pride. pokoknya. Berani adu. Oke, thank you kalau gitu Mario. Thank you, Mario. Nanti kita ngobrol-ngobrol lagi ya. Siap. Thank you Mario. At, Yo. tadi kan kita udah ngobrol Hat sama Mario dan seru banget. Mario betul. kan mengepalai Mengepalai. marketing di Noir. Head of marketing. Betul. Sekarang kita ngobrol sama salah satu foundernya nih, partnernya Mario. Dia bertanggung jawab atas apa tuh? Bertanggung jawab atas dirinya sendiri. Enggak. Bro Wandi namanya. Bro Wandi ini dia adalah bagian produksi. Produksi. Jadi yang urusan masalah produksi dan segala macam kita tanya ke beliau. Oke, tanpa menunggu lama-lama, mari kita panggilkan Bro Wandi. Welcome. Oke, Nah, Bro Wandi, welcome halo, to Rantai Bro Kotak, Bro Wandi. Selamat datang. Nah, ini Bro Wandi tadi yang udah deket sama Tapi nggak Bro jadian Mario. ya? Apa? Tapi nggak jadian ya? Saya nggak tahu lah ya. Oke, Bro Wandi, lu apakah kuliah bareng sama Mario. apa Mario? Ha? Iya, jadi kita kuliah bareng, SMA pun bareng sebenarnya. Cuma Oh. seperti yang dibilang kita baru deket itu pas udah mau lulus, terus Oke. kita kayak, oh ngapain ya? Kayak baru mau lulus kan biasalah anak muda gitu kayak ngapain gitu kan. Terus jadinya karena pandemi juga kita buat alasan buat main terus ya Pak. Iya, betul. Habis itu ya udah seperti yang diceritain Mario. Tapi kan jadi produktif, malah nggak kenapa siapa tuh malah Bahkan bisa bikin perusahaan sendiri kan? Betul, Lebih keren loh. keren banget. Nah, Noir, kita bicara Noir nih. Aha. Produksinya Noir itu apakah masih di luar negeri atau
Udah di Indonesia produksinya. Untuk produksi Noir Gear sendiri ada beberapa yang kita produksi di Indonesia. Oke. Cuma ada mostly ada dari luar negeri juga karena di Indo itu belum ada industri untuk produksi mechanical keyboard gitu. Wah, sayang banget ya. Oke, sayang banget. Ya mungkin nanti Noir jadi yang pertama, Bro. Iya. Ya nggak? Amin, Ya, amin, keren amin, banget. amin. Bro, kalau di keyboard sendiri, Bro, sejauh apa sih lu ngelakuin R&D buat kayak gini? Jadi sebenarnya kita sangat terbantu dari community-nya keyboard itu juga. Oh, Karena iya, kan benar, Mario benar, tadi bilang benar. kan ada community-nya. Jadi sebelum kita masuk ke market mechanical keyboard pun kita udah masuk ke community-nya dulu, cari tahu apa sih yang dicari sama mereka. Kebutuhannya mereka kebutuhannya ya. apa. Kayak mereka mentingin apa sih kalau beli keyboard itu gitu kan. Kayak contohnya produk pertama kita itu yang N1 V3. Itu Yang tuh- mana tuh? Yang mana tuh? Yang putih ya? Oh, itu yang produk pertama. Oke, produk pertama. Nah, oke. itu awal-awalnya itu sebenarnya V3 itu artinya kita udah revisi 3 kali. Batch pertama itu batch pertama itu kita berdasarkan yang kita tahu kan baru mulai ya. Jadi belum setahu itu juga apa yang dibutuhkan, tapi Oke. at least kita udah ngomong lah ke community mereka tuh butuhnya apa. Dan kita ketemu yang pertama itu kayak community tuh nggak ada mouse wireless yang connectivity-nya Keyboard itu- wireless maksudnya? Oh iya, sorry. Keyboard wireless yang connectivity-nya tuh nggak delay gitu. Iya. That's why Iya, kita- ini parah bener-bener nggak delay banget. Ini Iya, cakep. That's why kita kasihin opsi untuk pakai wireless itu di 2,4 GHz. Oh, oke. Nah itu nggak ada tuh brand-brand Indo yang keluarin itu. Kita yang pertama provide itu di market Indo kemarin. Oh, keren banget. Jadi lu yang pertama nih, Noir nih yang pertama nih. Iya, tapi setelah itu ya banyak yang Oh, Banyak yang ngikutin oke, ya. Oke, tapi inisiatornya dari Noir gitu ya. Ih, mantap banget. Jadi tadi Fitri karena udah 3 kali revisi. Iya. Gue pikir karena sinetron, Bro. Gue sedang menunggu dari tadi, makanya gue senyum-senyum sendiri nih. Lu lempar sekali biar gue gak beban. Produksinya sendiri kalau misalkan mungkin bisa jadi buat tips juga ya buat anak-anak muda Sobat Satu Rantai. Bener, sobat satu rantai nih di luar sana yang pengen, bro, gue kalau misalkan mau produksi kayak gitu apa sih yang harus gue perhatiin gitu misalnya? Ya pertama yang pasti sih tempat produksi sih. Betul. Ya, vendornya ya, Pasti vendornya. ya harus ya kata Mario kan jaga koneksi lah, cari-cari Benar. koneksi Oke. gitu. Nah kebetulan kita ada koneksi untuk ke pabrik. Heeh. Habis itu ya dari kita R&D kita maunya begini, nanti dia bikinin gitu. Yang Oke, penting berarti quality control ada di siapa tapi tetap di Noir. tetap di Noir. Nanti kan proses bikinnya pun agak panjang sebenarnya ya. Bisa 6 bulan sampai 1 tahun untuk bikin satu produk. Oh, Karena lama banget oke, ya. oke, iya, oke. ada bikin prototype Prototype dulu, Desain dan terus segala sampai macam, iya, benar-benar. gitu. Terus itu lu ngelakuin itu sendiri atau berdua sama Bro Mario? Berdua, sebenarnya tetap berdua. Cuma gue lebih ke in charge ke productionnya, si Mario in charge. Terus 5 orang lain ngapain itu? Itu ada bagian tim kita sih admin, kayak Oh, graphic iya, pasti, designer pasti. gitu-gitu. Kirain kabut kan kasihan juga. Terus tapi kalau lu sendiri sama kayak Mario, memang dari seneng main game banget kayak gitu. Iya, sebenarnya ya itu kan kita ketemunya tuh main game juga kan, dan dulu emang pas COVID itu kita sering banget main game gitu kan. Nah, habis itu setelah itu mikir dong kayak waduh, main game mulu kayak nggak gabut juga nih, kayak ngapain ya gitu kan. Terus kita mikir ya apa yang bisa dilakuin gitu, dan gua ngerasa kan ada perasaan bersalah tuh pada saat gue main game gitu kan. Nah, jadinya mikir kayak mau ngapain ya udah kita bikin usaha yang Masih berhubungan. gue juga mau orang tuh ngerasain kayak nggak apa-apa sebenarnya main game, cuma at Oke. least kayak kalian kerja juga lah. That's why kita bikin produk-produk yang bisa untuk nge-game dan untuk kerja juga. Jadi gitu. untuk menjustifikasi rasa bersalah Iya. lu gitu. Oke, gua duitin aja nih, gua duitin. Yang pertama kali ngajak sama sih, Bro? Yang pertama kali kepikiran bikin keyboard deh yuk gitu. Kayak gue sih kemarin. Oke. Berarti lebih ke mempengaruhi ya. Mempengaruhi Mario. Yaudah. Tapi ayo. mengajaknya positif, Bro. Iya, Bro, ini keren banget sih, Bagus. keren banget sih. Apa diem? Nah, kalau misalkan dari lu sendiri, kan tadi Mario bilang, gua itu karena awalnya pengen punya keyboard tapi mahal. Apakah lu juga merasakan hal yang sama? Enggak sih. Kalau gue lebih ke ya itu yang Sultan tadi gua kali bilang. Sultan kalau ya. Oh, bukan.
Gimana? Bukan, karena emang gue dari dulu kalau beli keyboard ya udah yang biasa-biasa aja. Oh, oke. Nggak yang mahal-mahal banget. Oke, berarti emang Mario-nya aja BM-an ya sebenarnya. Cuma kalau dari gue memang pengen punya keyboard yang at least udah proper lah untuk dipakai Oke, gitu. Oke. Terus lu ini kalau waktu produksi gini biasanya kendalanya apa? Karena kan ini produksi di luar negeri nih. Biasanya kendalanya itu ya pasti apa yang kita mau bikin itu pertama dari sampel-sampelnya nggak sesuai gitu. Oke, pasti ada aja miss-nya ya. Iya, pernah kita udah sampel udah sesuai nih, tapi pas produksi jadi warna keycapsnya itu agak kebiruan, jadi tuh harus kita buang semuanya, kita produksi lagi. Oh, gitu. Jadi dibuang? Sampai dibuang? Jadi kayak kita nggak pakai lagi itu. Bahkan sebenarnya itunya nggak masalah, cuma karena kita kan dulu pas awal-awal tuh orang udah nungguin kan, kita sempat sold out gitu, orang udah nungguin, kita bilang 1 bulan lagi kelar, ternyata karena ada masalah itu jadi delay dan banyak banget yang kayak wah Kecewa gitu ya. kan. Iya, gitu. Ih, berarti ini berarti gue salutin sama quality controlnya Noir. Ya. Dia sedikit aja perbedaan. Maksudnya kalau buat gue ya warna tuh nggak masalah ya lah, biru-biru. Dikit lah Ya gitu. biru-biru langit sama biru-biru lebam lah gitu ibaratnya. Beda jauh itu. Oh iya. Ya soalnya agak gosong ya asal lagi. Ya maksudnya kalau itu pun beda, wah ya udahlah gitu lolosin aja. Tapi ini Noir tuh dibuang cuy. Berarti kan udah keren banget nih Noir di produknya nih, quality controlnya nih. Nggak diganti aja konsepnya padahal buat V6 gitu. Ntar diomelin malah. Oh iya, benar. Berarti udah termasuk loyal ya berarti si Customernya juga. penggunanya si Noir ini. Kalian udah ada ini belum ekspor gitu keluar? Ada, kita website kita itu bisa shipping Worldwide? Iya, worldwide. Jadi kita pernah ngirim ke US. Oke, oh udah sampai ke Jepang, US? Iya, Jepang sama Korea juga pernah. Wih keren banget bro. Pakai Ini Gojek, Kak? Indo Pride cuy. Ini Indo Pride cuy. Iya. Gue internasional sih. Udah tadi ke US, ke Jepang. Korea tadi, Jepang. Iya. Kan Korea. Koreanya utara apa selatan itu bro? Selatan. Oh selatan ya. Kok pakai dong emang kenapa? Waduh. Udah ya. Jadi berpanjang. Iya, lu katanya mau ada promo ya? Oh iya, jadi untuk pemirsa Rantai Kotak, kita ada kasih promo code untuk belanja di website kita, pakai promonya Rantai Kotak, nanti dapat diskon 10% di bulan April. Wih, mantap tuh. Alhamdulillah. Tuh sobat Ayo, satu bro, rantai. kita tuh. beli itu, bro. Lu dengerin bro. Gue juga mau beli ya bro. Pakai promo code nanti dimasukin ya. Nanti di-share ya di deskripsi YouTube ya. Kalau dari Wandi, tadi kan Mario udah ngasih tuh pesan-pesan tentang keyboard itu lu harus pakai buat apa. Kalau dari lu gimana bro? Oh ya, sama sih kurang lebih sebenarnya gini. Kayak dulu gue juga kayak ngirit banget kan buat diri gue sendiri, buat spend yang gue bilang beli keyboard yang murah-murah aja. Tapi ya along the way gue ngerti juga gitu, maksudnya ya ini tuh investment bener yang kayak Bro Ronald bilang. Kita nggak apa-apa lah spend uang untuk bikin kita itu lebih nyaman bekerja, lebih nyaman. Jadi kayak pada saat lu nyaman bekerja, lu lebih produktif kan jadinya kan, dan itu pun akan menghasilkan duit ya lebih banyak gitu kalau emang lu nyari duit gitu kan. Betul. Gitu aja sih. Oke, sama satu lagi dong Bro Wan sebelum kita tutup nih. Kan lu di usia muda ini bareng sama Mario udah jadi entrepreneur. Gitu ya. Dan gue bisa katakan lu sukses. Deliver apa yang ada di pikiran lu sampai akhirnya jadi produk, jadi duit buat lu. Ada nggak pesan buat ke teman-teman nih di Sobat Satu Rantai di rumah? Kalau lu mau mulai bisnis itu, tips-tipsnya dari lu kayak gimana sih? Dari gue sih, sebelumnya kan gue ada usaha juga sebelum ini. Nah, dari dulu gue selalu kayak dari gue kuliah, ada apapun yang di depan ya kerjain aja dulu, nanti mau jalan atau enggak ya itu urusan belakang gitu loh. Yang penting yang udah ada itu lu kerjain semaksimal mungkin aja dulu. Oke, berarti yang penting eksekusi dulu Iya, ya, jangan berani takut aja, lah gitu. hantem aja dulu. Gitu. Jangan pernah menyanyiakan kesempatan intinya itu. Betul. Oke, kalau kayak gitu, Bro Wan, thank you banget udah mampir ke Rantai Kotak. Terima kasih Mudah-mudahan banyak. Sobat Satu Rantai bisa beli banyak ya, harus beli banyak nih. Paling enggak 1 orang 1000 lah paling enggak tuh. Pokoknya kita bikin si Bro Wandi ini kewalahan produksinya, ya kan? Oke, kalau gitu Sobat Satu Rantai, gua Ronald. Gua Hadi. Kita pamit dulu. Assalamualaikum, dadah.